สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Virtual Exhibition หรือว่างานนิทรรศการออนไลน์ของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมแคนอติรุตกิติพัฒนะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับซึ่งวันนี้เรามีทั้งสาระความรู้ครับรวมถึงความสนุกมามอบให้กับทุกคนในงานวันนี้แน่นอนนะครับงานของเราในวันนี้ครับเราถ่ายทอดสดนะฮะผ่านทางไลฟ์สตรีมมิ่งนะฮะทั้ง Zoom และก็ Facebook ของ Thai Development Expo นะฮะซึ่งเป็น Facebook ของ TICA กระทรวงการต่างประเทศนั่นเองครับ Excellencies, distinguished participants, and welcome to Thailand Virtual Exhibition Lunch. My name is Kan Atirut Kitipatana. It's my pleasure and honor to walk you through the highlights of the program today. และก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับนะฮะตอนนี้นะฮะแคนอยากจะขอให้ทุกท่านนะฮะที่เข้ามาดูซูมในตอนนี้ครับเปลี่ยนชื่อซูมเป็นชื่อที่แจ้งในอีเมลของท่านด้วยนะครับแล้วก็รบกวนทุกท่านเปิดกล้องไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนทราบกันดีครับว่าทาง Thailand Virtual Exhibition งานของเราในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน GSSD Expo 2022 นะครับซึ่งงานเต็มๆเนี่ยเราจะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะฮะที่ประเทศไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศได้ร่วมกับสหประชาชาติ2หน่วยงานครับก็คือทาง UNOSSC แล้วก็ ESCAP นะครับในงาน GSSD Expo 2022 ถือว่าเป็นเวทีที่จะเปิดให้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับรวมถึงแนวปฏิบัติที่ดีเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศเพื่อที่จะฟื้นฟูนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและก็สังคมโดยเฉพาะหลังจากที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองครับนี่คือโดยรวมของงานในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่งานทุกอย่างในวันนี้ครับลำดับแรกครับผมต้องขอทุกท่านร่วมกันฟังคำกล่าวเปิดงานนะครับจากท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณธานีทองภักดีนะครับ Before we move into the program I would like to invite Mr. Thani Thong Phakdi, Permanent Secretary for Foreign Affairs of Thailand, to deliver the opening remarks. เรียนเชิญนะฮะท่านปลัดกระทรวงครับExcellencies, distinguished development partners, contest participants, friends and colleagues, greetings from Thailand. It is my honor and pleasure to join all of you today for the launch of the Thailand Virtual Exhibition, which is part of a series of online activities leading up to the Global South-South Development Expo 2022, to be held in September this year in Bangkok. The COVID-19 pandemic is far from over. Apart from being a formidable challenge to international development cooperation, we have seen decades of our hard-won developmental gains threatened by this pandemic, especially in low-income and vulnerable countries. To overcome this common challenge, we believe that global partnerships and multi-sectoral collaboration need to be strengthened. The GSSD Expo 2022 will be an important opportunity for development partners and relevant actors to redefine our collective strategies, share innovative ideas, discuss possible solutions, and redouble our efforts towards this end. By leveraging our synergy, we can ensure that the world will emerge from this crisis together, stronger, more resilient, and more sustainable. Thailand remains firmly committed to the global effort to deliver the 2030 Agenda during the decade of action. We will continue to work in close partnership with our development partners towards this global goal. As you are well aware, the GSSD Expo 2022 will be convened for the first time in Thailand and in the Asia-Pacific region. It is therefore a privilege for us to co-host this special forum with the UN Office for South-South Cooperation and the Economic and Social Commission for Asia and the Pacific. Distinguished participants, the Thailand Virtual Exhibition features the country's decades-long experiences, success stories, and good practices in international development cooperation. It encompasses 5 main themes, namely 1. Friends from Thailand program, 2. COVID-19 and public health, 3. Sufficiency economy philosophy for sustainable developmental goals partnership, 4. Human resources development, and 5. Triangular cooperation. We are very proud that some of our development projects have been selected
by the United Nations Department of Economic and Social Affairs as part of the showcase on SDGs good practices in the implementation of the 2030 Agenda. To raise public awareness for whole society engagement in the development work and the upcoming GSSD Expo 2022, the Thailand International Cooperation Agency had invited the general public, especially the youth, to participate in 3 types of competition, namely slogan, photo, and video clip contests. Over the course of the 1-month campaign, we are heartened to have received hundreds of entries from high schools, vocational, and university students, as well as the general public from across the country. Later in the program today, we will announce the winners for each contest. Distinguished participants, lastly, I hope that the Thailand Virtual Exhibition and other activities we have organized will inspire people from all walks of life, especially our young generation, to engage in and contribute towards global development efforts as we recover from this pandemic in the so-called new normal. I now take great pleasure in declaring open the Thailand Virtual Exhibition. Please enjoy the rest of our program and see you again at the GSSD Expo 2022 in September. Thank you. ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปครับเราจะไปฟังคำกล่าวจากเจ้าภาพร่วมท่านแรกของเราก็คือทาง ESCAP นะครับโดยคุณอามิดา Salsiah Alisjahbana ครับเป็นเลขาธิการจาก ESCAP นะครับ Moving along we will hear remarks from our first co-host Miss Armida Salsiah Alisjahbana Under Secretary General of United Nations and Executive Secretary of ESCAP Excellency Mr. Tani Thongpakdi, Permanent Secretary for Foreign Affairs of Thailand, Ms. Xiaojun Grace Wang, Deputy Director, UN Office for South-South Cooperation, Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, it is a great pleasure for me to join you to launch Thailand's virtual exhibition on South-South Cooperation. At the outset, allow me to congratulate the team that put together this impressive testimony to Thailand's leading role and rich experience in South-South and Triangular Cooperation. 2022 milestone year for South-South and Triangular Cooperation in our region. As you all know, the Global South-South Development Expo will be taking place later this September for the first time in the Asia-Pacific region. ESCAP is privileged to host this important event together with Thailand and the UN South-South Cooperation Office. In conjunction with the Expo, we will celebrate United Nations Day for South-South Cooperation, and several other activities and initiatives are already paving the way to the Expo and associated events. Thailand has long been a valuable partner to ESCAP in advancing South-South Cooperation through countless regional initiatives. In fact, ESCAP organized the Asia-Pacific Forum of Directors General of Technical Cooperation for South-South and Triangle Cooperation in cooperation with Thailand and the UN Office for South-South Cooperation in June 2018. The forum was founded to bring together the heads of technical cooperation agencies in the region to discuss ways to scale up South-South and Triangular Cooperation initiatives. Since then, the forum has met 3 times, and the next forum will take place in conjunction with the Global Expo. I would like to take the opportunity to thank the government of Thailand for their support of the Asia-Pacific DG Forum. The preparations to reinvigorate the Asia-Pacific DG Forum are already underway. In fact, just 2 days ago, we held a preparatory meeting during the 9th Asia-Pacific Forum on Sustainable Development to strengthen the function of the regional DG Forum. ESCAP, as you know, was founded in 1947 in the aftermath of the Second World War as a platform for regional cooperation to facilitate economic development and post-war reconstruction. It acts as a catalyst for the mutual exchange of resources, knowledge on development solution and innovation to accelerate inclusive and sustainable development of Asia-Pacific countries. Over the past 75 years, South-South cooperation has been at the heart of ESCAP's work
and a key modality for delivering research and analytic products, technical assistance, and facilitating intergovernmental consensus. Our commitment to network multilateralism, and especially to South-South cooperation, has been re-emphasized and rejuvenated in our shared goal of implementing the 2030 Agenda for Sustainable Development and withstanding the shared crisis, including the COVID-19 pandemic. Indeed, our region has been home to much suffering, but also to inspiring and uplifting examples of solidarity, empathy, and mutual support among countries that facilitate response to and recovery from the pandemic. We at ESCAP look forward to many more years of collaboration with Thailand to advance South-South and Triangle cooperation in the Asia-Pacific region. I thank you and wish you all a wonderful visit to Thailand's Virtual Exhibition for South-South cooperation. Thank you very much. ขอบคุณนะครับท่านเลขาธิการจากทาง ESCAP เป็นอย่างสูงนะครับในลำดับต่อไปครับขอเชิญทุกท่านฟังคำกล่าวจากเจ้าภาพร่วมท่านที่2ของเราซึ่งเป็นผู้แทนจาก UNOSSC นะครับเรียนเชิญคุณเชียวจุนเกรทหวังครับรองผู้อำนวยการทาง UNOSSC นะครับ Next our second co-host UNOSSC represented by Ms. Xiaojun Grace Wang Deputy Director of UNOSSC will now deliver her remarks. Distinguished representatives and dear friends, it is my great pleasure to join you at the launch of Thailand Virtual Exhibition in the lead up to the 11th Global South-South Development Expo. This will be a wonderful celebration of Thailand's good practices and homegrown approaches to sustainable development. I would like to congratulate the government of Thailand for hosting the first ever Global South-South Development Expo held in the Asia-Pacific region. The first ever expo in a hybrid mode, leveraging the power of digital technology for broader participation. As the theme of the expo says clearly, this is a learning journey for all of us in advancing South-South and triangular cooperation for sustainable recovery from COVID-19 towards a smart and resilient future. I also look forward to watching the impactful images submitted by the winners of the photo and video contest. It is the people-to-people story behind those images that can best express the spirit of solidarity of South-South cooperation. The United Nations Office for South-South Cooperation, established by the United Nations General Assembly in 1974, is very proud to focus on our mandate promoting cooperation among developing countries in partnership also with developed countries and leveraging the support of the whole UN system for South-South cooperation. Global South-South Development Expo is such a flagship initiative and a platform to bring all of us together to forge broader partnership to advance towards a sustainable future. I look forward to seeing you in Bangkok in September. Stay tuned for the virtual exhibition of Amazing Thailand. Okay, thank you ครับขอบคุณนะคุณเชียวจุนเกรทหวังนะครับรองผู้อำนวยการจากทาง UNOSSC นะครับแล้วก็พร้อมกันนี้ขอบคุณเจ้าภาพร่วมทั้ง3ท่านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับตอนนี้พวกเราได้ผ่านวิธีการเปิดกันไปอย่างเป็นทางการนะฮะในโอกาสนี้แคนขอให้ทุกท่านนะฮะถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ร่วมชมเราผ่านทางซูมในตอนนี้นะฮะเอาละฮะรบกวนเปิดกล้องทุกท่านเลยนะครับรวมถึงท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับ Excellency, distinguished participants and contestants, may we ask you to turn on your camera. We would like to take a group photo to capture this important moment. เอาละครับเปิดกล้องกันครบแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะครับเราจะถ่ายกัน1ช็อตนะฮะเพราะฉะนั้น3 2 1โอเคฮะโอเคเรียบร้อยนะครับเป็นการถ่ายภาพรวมกันแบบ virtual นะฮะก็จะเป็นฟิลประมาณนี้